Ninasimama Jumapili ya leo, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila nia ovu, kila nia mbaya, kila mitisha, ninakataa mabaya, ninakataa mabaya. Hayatakuwa juu yangu, hayatakuwa juu ya nyumba yangu, hayatakuwa kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu. Kila mipango ya kuzimu ninaisambaratisha. Anza kuiamuru kwa jina la Yesu. Lazima tuombe. Omba kwa damu ya mwana kondoo. Piga kwa jina la Yesu. Hiyo mipango yote, hiyo mipango yote, hiyo mipango yote, hiyo mipango yote juu ya maisha yako, haribu kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za kuzimu, kila nguvu zote za adui, sambaratisha kwa damu ya Yesu, sambaratisha kwa damu ya Yesu, sambaratisha kwa damu ya Yesu. Omba ukimaanisha hilo, ni ombe mwema wa mamlaka ya jina la Yesu. Tunajivua roho zote, kila roho ya mauti, kila roho mbaya ya shetani, kila nia mbaya ya kuzimu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha kwa damu ya kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya kondoo, kwa damu ya kondoo. Ninakamata ila zote za kuzimu, ninazikataa kwa jina la Yesu. Kila mabaya yaliyopangwa ndani ya wiki inayokuja, ndani ya mwezi huu, ndani ya mwaka huu, ninasambaratisha, ninatangua kwa jina la Yesu. Ninatangua mashauri yao, ninatangua mipango yao, ninatangua vikao vyao kwa jina la Yesu. Ninaharibu nguvu zote, ninasambaratisha nguvu zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia damu ya mwana kondoo, ninaachilia damu ya mwana kondoo. Rikabaraba sakabaraba kandaraba kandaba. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu. Bwana awasambaratishe hao maadui wanaosimama mbele yako ili kuzuia usipite, ili kuzuia usisogee, ili kuzuia usiende. Omba kama utaomba tena kwa jina la Yesu. Kanyaga mipango yao, kanyaga mipango yao, kanyaga mipango ya watesi. Tunajaribu kwa jina la Yesu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Tunakataa mabaya, hayatakuwa juu yetu. Tunakataa mabaya yaliyopangwa juu yetu, tunasambaratisha, tunabatilisha roho za uovu zote ambazo adui amezipanga, roho za uovu zote ambao shetani amezipanga. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Haribu mipango yote hiyo, sambaratisha kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Piga, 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 piga mipango yote. Rika sakaba kandara bakaito, sambaratisha kabisa. Angusha mipango hiyo, angusha mipango hiyo, angusha mipango hiyo, angusha mipango hiyo. Hiyo mipango iliyopangwa sirini ili kuathiri maisha yako, angusha kwa jina la Yesu. Angusha, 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 angusha kwa jina la Yesu. Piga mipango hiyo, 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 piga mipango hiyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mipango iharibiwe, kila mipango iharibiwe, kila mipango ianguke, kila mipango iachiliwe kwa jina la Yesu. Rikasaka bakando. Kila mipango yako umeipanga lakini unaona inazuiliwa, mwambie shetani, achilia mipango yangu, achilia kazi yangu, achilia biashara yangu, achilia miradi yangu, achilia kazi hiyo, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa damu ya Yesu. Shakata parababa. Washa, washa moto, washa. Usikae kimya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipango yote ninaivuruga, mipango yote ninaiharibu, mipango yote ninaisambaratisha, mipango yote ninaiangusha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Natuma moto Bwana, nguvu za Bwana zishuke Bwana dhidi ya maadui wetu, dhidi ya nguvu zote na ila zote kwa ajili ya kufuatilia. Karabasaka. Omba tena, omba tena, omba tena. Kila unachoona kimeshikiliwa, kiamuru kiachiliwe. Kila unachoona kimeshikiliwa, kiambie kiachiliwe. Kila unachoona kimekamatwa, kiambie kiachiliwe. Kila ambacho unaona kimenaswa, kiambie kiachiliwe. Yawezekana ni kazi yako, yawezekana ni biashara yako, unaona kabisa haupati mpenyo, nguvu za giza zimekuzingira. Hemu amuru kwa jina la Yesu, hemu wapisha kwa jina la Yesu, hemu wapisha kwa damu ya Yesu. Hemu yambie yachilie, inaachiliwa. Unavyoomba
ndivyo inavyoachiliwa. Shughulika kwa jina la Yesu. Angamiza kadamana kanda. Achilie huyo aliyeshikilia, achilie huyo aliyeshikilia, achilie huyo aliyeshikilia, achilie huyo. Fanya maombi haya. Una kitu kinatokea, una kitu kinaanguka, una kitu kinatokea, jambo linatokea rohoni. Muombe kimaanisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia biashara, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Likabarabaraba, likamandoroba sandaba, likarabarabaraba, yabarabaraba, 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 yabarabaraba. Kwa jina la Yesu natangaza la, ninatangaza la, ninasema hivi, kila aliyeshikiliwa, chochote kilichoshikiliwa kiachiliwe kwa jina la Yesu. Sambaratisha kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita moto wa Bwana ushuka juu yako, ita moto wa Bwana uteketeze hiyo mipango yote ya uovu kwa jina la Yesu. Lazima tutafute haki yetu mbele za Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye tumeomba. Sema amina tena iliyoshiba. Sema Baba, katika jina la Yesu tunasimama kinyume na kila mipango ya mwovu juu ya kanisa letu, juu ya huduma hii, juu ya maisha yetu, juu ya madhabahu. Kila mipango yote inayopangwa sirini ili kanisa lisisimame, ili kanisa lisiongezeke, ili watu watawanyike, hiyo mipango yote tunaiteketeza, tunaikataa. Kila maajenti wa kuzimu waliojipenyeza kati yetu Bwana, shughulika nao, shughulika nao. Anza kupiga mipango yote juu ya kanisa. Ombea kanisa kwa jina la Yesu. Baba, tunasimama kinyume na mipango yote ya adui, kinyume na mipango yote ya shetani aliyoipanga juu ya kazi yako, aliyoipanga juu ya kazi. Tunaharibu mipango yote, tunaharibu mipango yote, tunaharibu mipango yote, tunaharibu mipango yote, tunaharibu mipango yote. Kila mipango ya giza, kila mipango ya mashetani inayopangwa sirini ili kuangusha kanisa lako, ninaikataa kwa jina la Yesu. Hiyo mipango iliyopangwa sirini ninaiangusha kwa damu ya Yesu. Ninaangusha mipango yote, mipango ya kuzimu, mipango ya kipepo kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha hata vikao vya siri vinavyotendeka Bwana, vinavyojadili kazi yako ili Bwana ianguke. Watu wanafungwa ili wasiokolewe, watu wanafungwa ili wasiwe na kiu na Bwana. Kiu ya Yesu imekoma ndani mwa watu kwa sababu ziko roho zinazotenda kazi. Kwa maana hiyo Bwana, ninasimama kinyume na hiyo mipango yote, ninasimama kinyume na hizo mipango yote kwa jina la Yesu. Kila mawakala wa kuzimu wanaojipenyeza kati yetu, ninaachilia nguvu ya Bwana ikawasambaratisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaharibu mipango yote, ninaharibu chawi wao, ninaharibu dawa zao, ninapiga madhabahu zao, ninavunja vunja vibuyu vyao, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga viungo vyao, ninaharibu vichumba vyao, ninaharibu maneno yao, ninaharibu dawa zao. Kila uchawi Bwana unaoinuka kwenye anga ile rachanika, kwenye anga ile na rubakaya, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wa Bwana, ninaachilia moto wa Bwana. Ewe shetani achilia, ewe shetani achilia, ewe shetani achilia, ewe shetani achilia, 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 achilia kanisa, achilia wamama, achilia wanawake, achilia mabinti, achilia vijana, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Waliokamata achia. Tunapiga mipango yote, tunaondoa kila usingizi, tunaondoa kila uvivu, tunaondoa roho ukata tamaa, msambaratisho kwa jina la Yesu. Fanya vita ili shetani aachilie huduma ya Bwana, aachilie kazi ya Bwana. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Rakasaka paka, rakasaka parama, ikamanduru basaka, ikamanduru basaka, ikamanduru basaka, yakataka parama, ikamasaka parama. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu.
iko jambo linatokea. Adamu manakanda wanaachilia kwenye Yesu, wanaachilia kwenye Yesu, waliosikiliwa wanaachilia kwenye Yesu, waliorudishwa nyuma wanaachilia kwenye Yesu. Tunatuma nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu. Adamu Yesu, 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 kwa jina la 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 Yesu. Piga mipango yao, piga mipango yao, piga vikao vyao, tamarati za nguvu zao wanazozipanda kwenye milango, wanazozipanda njia panda, wanazozipanda kwenye kanisa la kanisa, tunapiga hiyo mipango, tunaondoa huo uchawi, tunatuma hadi ya Bwana ukakuzimu na chini yao, tunayasambaratisha mapepo yao, tunayasambaratisha rikasakamando, rikabarakatu, rikabarakatu, rakosakapa. Piga mipango yao, piga kwenye Yesu, piga tunguru sao, piga kwenye Yesu, piga kwenye Yesu. Adamu na kanda wa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye tumeomba. Sema amina tena kama unamwamini Yesu. Sema amina kwa mara nyingine. Sema amina kwa mara nyingine. Sema amina kwa mara nyingine. Sema natangaza ushindi. Sema mimi ni mshindi. Mimi sintashikiliwa na giza. Mimi sintaongozwa na roho za kwetu. Sintaongozwa na mashetani ya kwetu. Hayatanishikilia. Kwa jina la Yesu, anza kutangaza ushindi sasa. Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Hebu tangaza kiri kiri kiri. Kuna nguvu katika ukiri. Biblia inasema haunavyo mtu na nafsi yake ndivyo alivyo. Hebu jitangazie. Hata kama unaona mambo magumu, tangaza unavyotaka. Tangaza mema, tangaza uzima, tangaza kufanikiwa, tangaza kupata kazi, tangaza tangaza tangaza. Rakasakata kaparaba yakataka mandorobo saka yakataka paramando yakamandoro mosaka. Na mimi natangaza Bwana kwenye ulimwengu wa roho, tunafunguka, kanga linafunguka, chanika inafunguka, urima saka iko mikononi mwetu. Umetupa tutawale wa jina la Yesu. Kwa nguvu zako Bwana watu wanaokolewa, watu wanavutwa, watu wanakuja kwa nguvu zako, kwa neema yako, kwa uwezo wako, kwa ushindi wako. Tunawaita wa jina la Yesu. Neema yako Bwana ikatawale wa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tangaza ushindi tena. Kile aliyo mema jitangazie. Kile unachokisema Bwana anakitimiza. Kile unachokisema Bwana anakichukua kwa jina la Yesu. Tangaza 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 tangaza. Rikasakaba rikamando saka rikabarabara rikabarabara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua tena mikono yako juu. Sema ushindi uko juu yangu. Sema mema ni ya kwangu, mabaya ni ya kwao, faida ni ya kwangu, hasara ni za kwao, uzima ni wa kwangu, magonjwa ni ya kwao. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.